Qué chévere que aún pueda tocar tan bien la guitarra, Imperio. ¿Ah? Oírlo me lleva a esa última junta en la fogata, ¿se acuerda, no? Fue un lindo gesto que Mexi le regalara su guitarra. Seguro sabía que su merced le daría un buen uso. Por Mexi. Gran Colombia, he estado pensando en lo injusto que ha sido toda esta situación con Mexi. Él fue el primer mentor en partir del continente solo porque sus autoridades así lo decidieron. Mexi tenía sueños personales, metas por cumplir, pero nada de eso importó para que siguiera con vida, porque nuestras vidas se limitan solo si somos útiles para otras personas. No importa lo que nosotros querramos, mientras cumplamos las expectativas que otros tienen de nosotros. Es injusto, completamente injusto. Solo tenemos el valor si le servimos de algo a los demás, como si fuéramos simples herramientas. Mexi no quería morir, pero él no pudo decidir sobre su propia vida, porque su vida no le pertenecía. Y ahora solo nos queda recordarlo, con tequila y canciones. A Mexi le gustaría que lo recordáramos así. ¿Eh? Creo que está olvidando un detalle muy importante, Imperio. Y es que nosotros entregamos nuestras vidas a otros por un bien mayor. Usted está hablando a través de su dolor. Y eso le hace olvidar por qué nosotros aceptamos este cargo en primer lugar, aun sabiendo cuál era nuestro fin. Nuestras vidas están al servicio de todos los que nos rodean, no solo de nosotros mismos. Sin importar de quién se trate, lo que hacemos beneficia a mucha gente y es lo que importa. Nuestro sacrificio no es en vano, por eso nuestros nombres pasarán a la historia. Mexi pasará a la historia. Así que, ¿por qué no mejor disfrutamos al máximo nuestra pasadita en la tierra hasta que el tiempo lo estime conveniente? Esas palabras me ayudaron a seguir adelante cuando más lo necesitaba. Y es que las pérdidas son dolorosas, pero cuando lo compartes con la persona correcta, ya no pesan tanto. Han pasado 4 meses desde que Gran Colombia se fue a Perú y sigo esperando noticias de él. Será mejor que regreso con vida. Aún tengo muchas cosas que hablar con él.